khu ahi. Front line a, ta chapa ho. Ka vil diu hin. Tui mo jong le. Sa ka thah pe diu he. Ti chu. Ta chapa ho na. Ka vil diu. Agenthei nau, hahsat nau jong. Houlimna, neo cha cha hung kinei pi de hin. Chi, na ngai khom soh kei diu. Chan gei a. Nam thopal ho gentheina, nopsahna ho chu in vet khom kit diu he o. Thuphon khat ga phong keu tin, Sir Lalgou in, nampi volunteer ho dinga, theitui khat, ama in ong, a gari ong tun khun chun a. Khat hilou, box khat. Na. Ti chu he. Gari vang kitol lut hilou, ti tlai in koi, koi in koi. Ahi. Chini nau ahi. Tahsa phatna nei le nati am? Damtheina nei uvin tin, hansanna nei uvin tin, gal hansanna nei diu a chu chen ni diu. Gal jo nei hung hen na. Kg 4 mu khat ding siam toh lam o. Kg 4 ma. Tuhin kahung kipat doh kit tauvin ahi. Kangvai. Tuni frontline Kangvai ka visit nauva hi. Tlaiya hung ho keiho pasal mi sagi kiuvin, numei mi thum. Tlaiya khun ni atouvin. Tlaiya khat atouvin. Tahi. Gym la ho. Wah. Asei gym la ha man san dop de. San dop de. Ve bo. Sa. San dop de. San dop de thei tui jo ai khat ken. Kangvai post. Ai. Sai jat tai se ke, ke jat tai pa. 27. 27 Kangvai post ha ding. 27 ding. Lo la na mai sia sia ding. Laiya nute ho, ute ho, he pon tho thei thei ve. Ahe, che, mi a hon din na, che. Ma che mi din. Jong tha be pai. Ti ti hon ke jong tha lem ti. Tui he chong he, jong tha nam ve ve. Aw, eiva he pa chu them bek lou mai thei le, amun dungjuiya pang mai katin. Kipa um a, gam dana min, kum khat teng, Meitei gal hung do nau, tu tenga, pate hihen la, nute hihen la, ute hile, tomai te kan la, jalun chunga kipa thu kahung gen. Tuni tah hi, ji sa hi hile, London a um nu Ngailen Vaiphei mo. Kipa. Oh, i kinom mama leu chun le, kipa thu, kham hat kam ni bia vak gen lou chu thei lou. Ahi hi kin vak gen katin. Tui abang le, i la ko hin, Kangvai a dinga. Intek mama evangelist le hi, i aman dan le, kipa thu genna pauchapna i hon nei matpi kit in hi chaina hin tin. I volunteer te hi, CBDF te hi mi 38 a um o, UTV te hi mi 17 a um o. Chun amau hi le rotation a soti a chi va mo, hapta sina. Mi pani pathum pali ti hi. Tu le tu hi chu, a active, a duty a um te hi 40 hial hilou mai thei hi va hile le. Um ham ham, i, a gitna vi to thei le to hi tinu, ajeh chu jan tah duty te tu sun a imu ding. Jan tah in a imu te sun a duty ding ti kha rotation chi sek ahi jeh a hin amau le kholai dunga vak thang um man ngai lou ahi jeh u hin. Ti tak a hin an hon ten ni cheng le rotation nu te chi in ana la hon pi jel u. Tu hin dak 4 hung gile tak a hin an ne kit ngal ing di. Nitah duty di te dak 5 sun duty to kisang kit di ti khan. Mi um mol man ki um lou ahi na chungin. Nek le don chung thu a hin i sa mel te bak mu hi kipa um sek mama ajeh chu dal ahilou le mangga te kha sun ni tuma Jingkah nitah a kime sak jing ahi. Akhoneite sum le pai kidol vanga, kum khat lam ahi tah jikin doi gol a, sa iti te ho le kicha jou lou ahi na in tuni hun a hin nang kalson tute chungin, ahung tudoh chu achom hi jing ta le, nang toh ngaina jal ahi ti ka vak het un ka kipah tak jet u. Kangvai hi Village Council in ka kipu uva, Village Council a hin keu teni hi mess lama ei mopoh sah le ko hin, adang te kikhom a um vek ding ka gingcha, poimo dungjui a emergency a mess lam khom to thei ding keu teni kikhom le kikhom man ngai lou ti hi, um jing se ka hi nauva hin, abang hi le hetthem nau ka hung don u. Tu hin i gen gol a chun post a va che hi tin u, i che jo phat u le, nang le kin mo tho ding le hi mo. Ama hi Jangboi hi sopipa hi, tarik 3 jan a kha jan khovah a dang jouse kile to jo nung a kha ama khan ei umpi ahi, ka hemil poi, Kangvai mi thong ho ni khan dak 3 he dak 4 he la potna kha. Jingkah ma. Dak 5 ho. Dak 5 vai mo. Ama chou chou hi um ahi ta hi ka hin, ama chung liu liu hin le chu mong mong kipa thu gen ding hi. Tuni hun a hin lemchang ka sak jikin, loi le pai hung kalson khom te ngei le, nang le le hetpi ding ka doi jikin ka vak tah lat hi hen la. Ahile, pausapna nei dingin Evangelist pu vak ko tin, aman ji hun chu i vak mat pi nga le pha ne. Amau family, insung mite, i gol a, front line a, volunteer te haksa tak mai um te, ahinla na jeh a sum tamtak seng a, i gol a, abikin Kangvai front line a, me ding sa, tui tak mai, la hun piak jeh a hin, abikin front line a um, Kangvai te, in la kingin kipa thu ka hung gen u. Pathen in maljol hen la, la family vin, i sang hoi jo le, pha jo in, Pathen in maljol hen la, sum le pai tam theina te hun pe hen la, tu sang hoi jo a hung pang jel dingin le, ka hun chil kit u hi. Ka chung u la phat jeh u hin ka kipak u. Abikin Kangvai kho le tui sikin. Keiman kipa thu ka hung gen ahi. Ban kit chun tunia nungak tangval hung kalson te ho hi le, la chung un ka kipak mama uva. I gol a tom ngai tak mai a, thi le hin kikal a, front line vel a, tai lum le ta la um o. Ka kipak u chun gari hun tol, hun tho tu te ho hi le, kipa um ka sa uva. Abikin nang u jal le, a hun tho tu ten hun tho jing leu le, nang u nung hom lok leu chun, kimu ding lou ding ahi jikin, tom ngai tak mai a, i gol a. Le hung kithopina chung un tunia hung kalson nungak tangval te chung un le kipa thu ka hung gen ahi. Keiho lai Kangvai toh EPP hon kipa thu kan sei uvin, na chung cheh uva Pathen in na pui jing hen lang, nangho jong maban a jong sanga hoi jo le pha jo na manchah jing uvin, Pathen in na pui jing hen ti kan seidoh nom e. Amen. Kalsong ho jouse le mipi ho jouse na ding in nangho kipana sang keiho kipa jo ve, nangho jal a hi. Am lungmong lhamong a kium thei hin na. Keiho jo kipa jo ve. Hinge. Bana ka che le. Ta he, post lang. Hung phat ma le, sa pan ya. Tuni front line visit. Gari ang tol lang kimu jing chana. Thank you, thank you. Haya. Hoi lama post a, mun dang a pai keu nge lom te. Khat mo. Lamka. Tuibong a. Film actor, actress ngen. Ni chou su khat la chou na. Chutale. Langkho Meitei ho gam ahitai. Langkho Meitei ho gam. Langkho highway. Government na ma dia pan na thei chan chan gei a. Hung pang actor ho na, actor, actress ho hiuve. Nal thei lheh jeng uve. Commander pa pi, commander pa pi, commander pa ho pen thot tante. Commander pa. Chuti ki. Asa pa chu ava ho chu duty po na don them them tante. Chilu se salang aloi te ho ka visit visit vin na. Bol dai dai. Na keng na chi di, oh, na keng na chi di. Commander pa na kit tai. Sir pa. Cha good, them tai. Cho ta mang kijil pan pan ngai tai numei hoi na. Ta chanu hoi. Ole, dam vin. Mangpha vale. Mangpha vale. Sinu vale. Tai hi. Kangvai post kan dalha tai. Na dam sel sel vale. Hello. Please video koi man ta ta na. Lai hi. Kangvai post. No, no, le no me. My commander. Yo, Chandi. Hung kisat to so so hi tau. La, koi bra kan ke hopi chon sa panan ni. Ya. Chi na, sa hi, London a um Nu Ngailen, Nu Ngailen, haosa pu na, Nu Ngailen Vaiphei na, London a um Nu Ngailen Vaiphei, in chop te vian na, sa le te ho hi, nangho ngailutna jal a, nangho jong namu kha lou diu ka tahsan jeh chun nangho jong ka tahsan na. Hello, le jong nang jen sa tong no. Ya chu ta hi, thei tui chom chule, actress Florence nangho a dinga na, nan chop piu chu, ta, ho ba hi si hi. Commander pa khut na hin pe pen na. Chibai kibol hen. Bol kit le. Chu hin pen. Bunker lang. Bunker hi, ta hi loi ho lai a, Alpha post a ka chi deu ya na, ni lha ni ka pu pi deu ya chu. Kai kong pi le lam pa ki man pa chu khat na. Bunker chu ka pha ha sa de ya. Bunker ka pha man lou a jong le thei pi hoi lang na sa pa. Atan na ho. Sa chi hi, KG 3 mi se. Bi vo sa chu. Na. Ni ha la ya ki thun lou le. Sa KG 3 ka ni. Kichan chu in ta na. Ka ino, ino le ya. Ka kigin lou lai ta ve na hung le. Same price ko. Ani jing ve no kan pui le ka ti chula he nge ne ti lo. Camera na lim, lim, lim ang ni kila thei he. Lim kila pi nom nom lim ni kila pi thei boi lo lim kila thei. Alpha post. Mi 10 neo chana. Mi 10. KG 4, KG 5. KG 5 tai. KG 4, KG 5. Ai, wa chana de hop du chu. Kan hi sa mana. Che, London a um Nu Ngailen Vaiphei na. Aman sum in thot na. Che, ken ban ban ta, a ban ban cha khun na noi kan chut pi ya na. Tua tu chunga in nong chu ya, nung ai yen chunga jong kipa thu i phong uvin. Nung hon jong chi, tui tan na me uvin lang. Tun tin a ban le. Tuni a hung kalsong ho hi actress, actor ngan chang ahin na, nangho ding gel na jal a nang kan pui ahi na. Achu Puina ahin, actress Puina ahin, actress Florence Vaiphei ahin na. Aban le nungah Jojam ahin na. Amel hoi soh kei in. Kipa me, kipa me Nu Ngai. Nu Ngailen Vaiphei. Tu Nu Ngailen Vaiphei. London a um na, Nu London a um. Ama atahsa tan lang hung lhung jou hih jongle volunteer ho ngailutna jal a chilai Mongjang post, Alpha post ho kahiuvin, strength hi 27 vel kahiuvin ahinla. Insung boina jeh a phat chan a hung lo jou lou kikilha jiji ahin. Ahinla tutua hi 10 kaum u ahin. Hijongle lai mun a tuni ama tahsa tan hung hih jongle aman an ngansi dungjuiya loite ho jouse, hung kalsong ho jouse chunga kipa thu kasei jin. Amaho jal in Pa Pathen kathangvah in, an sponsor nu le hung kalsong ho jouse naboncha chung uva Pakaiyin maban hinkho a nabol natoh nau hen lang, nalhai le nao chan hijongle Pathen in nabonchauvin Pathen naboh tahen, kakipah e. Chule, hiche lai post a dinga hi actress Puina in theitui khat nahin chohpeh uvin na. Ama hung hen lang. Jeh phat le, hung kipedoh hen lang hijongle post a chu hon tho tho diu hin na. Ave lang ding o. Nge, nge. Ama jong actress melhoi tah ahin na. Ama in jong nangho ngailutna jal a, gollhang ho ding, nampi gollhang ho ding gelna jal a. Lang ve bo. Sai nahin chohpeh u hi. Kipa um e. Nangho jong damsel in lang, maban hinkho a Pathen in phatthei naboh hen. Record na chu. To chu. Chu la ko, a bo su ta na. Ama hi le sir pa hin, Alpha Post Commander pa hin. O, kum ijat tabang nei tam o? 45, 46. 45. Cha ijat nei tam? Cha nga. Cha nga, cha nga nei. Kum 45, 46 mi na. Pachatna mong mong in na, kam lama dinga. Gollhang tampi um jongle, tuni kho hi insung na dalha a, na ji na cha na dalha a, hiche lai mun a hi na chate na naote ho, ling toh hin mangkhom tabang na hin na, pachatna sangpen kahin peuvin. Tunia Alpha Post hi nang khut noiya lamkai hon anganse hin na. Pachatna um in, tuni chan geiya gam le nam a dinga napan lah jiuvin, nangni hi natohkhompi nau jouse chunga kipa thu kahin phong uve na. Keiho jong hi angai ma banga kibang ihiuvin na. Nahet diu vang katahsan in hijongle, kichol kah a na. Chua hi bol thei thei nangho ding gelna jal a hi keiho jong pan kalah jing u ahi ti hi. Nahet diu vang lungneo lou ding uvin hahsatna kihetto jing u hitin na. Dam u hahsa hen lang jongle, pan kajo khom khom a pan kahin lah jing diu ahi. Pan ilah khom jing diu ahi ti chu kasei nom e. Seh a kihat thei lou na. Mi seh seh te bon te kei lah khom diu na. Te hi a le. Lampi khat inei. Si khom hi ding kati chu. Line, line, line. Jin jong mi tampi thina itoh uvin, UTV ho jong iha thi tho tauvin na. Lainat um thei mama jingin. Ipi jeh inem itile dammo hahsat ji jong ahin, gal le tol a thi jong i um uvin. Tuni chulai Alpha Post a Pathen in dam le bin a eikoi jeh uvin, amasapen in Pathen thangvah na eipeh uvin. Tah le loi le pai te ho, nao te ho ahiuvin. Hiche hi kum 46, 5 ahitan. Nangho sanga vang chu, eiho sanga vang lhasan te ding ahin, alhahsat na lhinlelna tampi um ding ahin. Lekha jong hi imacha simdoh jou lou mai thei ahin, ipi jongle lamkai khat hina jal uva, ahina jal a, loi le pai te hon jong jatah le ngailut tah a, athu ana manga pan ana khom chet diuvin, loi le pai te hon jong kahin tem uvin na. Keiho jong kadam uva le visit kahung hung ji diu ahin na. Thuboi a jongle, thuboi na, sun jan a jongle, ipi phat le jongle, kondoh ding ngai, jingsa kium ahin na. Hijeh chun ilungneo lou diu. Pan a ipan diu ahin, tuni kho a hi, ilhin. Chibai bol lo, chibai bol lo. Oh, chibai bol lo. Atu sa pa lang post visit thei diu vem? Nang hi, hiti thinglah ho kahi ta na lai thinglah. Mi jan uva chala kho, pa. Mi jan um. Mi jan um chala kho. Tua ho. Tua la mi um lou. Tua mi um lou na. Hello. Tua la phai nge. Kichat dan. Tua hi. Amo lang sese hi, ho lang sese lang, lang ding, amo lang sese lang ding, sap lang na. Tin lut ai kiti ta bang e. Okay. One, two, three. Noi, ETV first batch ni, second batch ni, first batch. First batch ni, head do sila na ka. Le. Kipa umin, first batch ni le, hapa na pan man deu ti ne hin na. Second batch ho sanga fai na to man mai deu hin. Loi te ho jong khet kha so so umin. Tuni kho hi nangho ngailutna jal a. Jeh a chun commander pa heu chun ka kheu ta in, jong la chun bia. Nangho ngailutna le khohsahna jal a, nungah ho jong ka hung u. Sa jong ka hin pohpi u, theitui jong nungah ho na hin chohpi u hin na. Achu, amadang ho choh lou hi poi na ban ban a na, Florence hi naote ho hin theitui hin choh uva, post kan visit jong u, khat khat na an pe u hi tan na. Tua hi, actress Prina na, ama in theitui, ama in nangho ding gana jal a, hin choh hin, che, in hompi in tin. Tui tah in choh mo hitin, lim kile thei kila ho hitin na, nilhah phat a sa tui tah le ne diu, pan na pan diu, nong neo lou diu hi, chu het diu hin tin. Keiho jong pang tho hin na. Ka thu boi dungjui a hi, hung cha khom kit diu hi in. Ka hi silent na kit ni hi in. 60 lou na lou diu. Cha pan na pan diu hi. Prina na sei khel chu hiche theitui hi, hansan na theitui hi na ti. Tua hi a box a va se hi, khat pa, commander pa hin pedoh in tin na. Commander pa hin pen tin. Commander pa in nangin iti na kivai hop ding ham na. Na hop pi na hop pi na changa na chok na chok. Na chok sa ding ham na. Ti ho chu nangin vai ham tan te. Ti chan chu program chu chai man na hin tin na. Nungah ho lim kikap pi nung, kikap pi uvin lang, na vet nung le vet uvin lang na. Nungah ho che ho le, le ho le kikap. Nungah ho, khatvei, che ho lim kikap. Nungah ho ja lo le ti kin ku dem. Nungah kikap sai che ho. Bon bai. Kama nam lou va le, ama anoi a. Kei kam lou va la ama charge. Meichang meilou, ijat kap dom. Thil le lou ho, avana pa, aphamo imo ho, ama le ama vet lha den na. Outside na chu thulen ahilou le meeting ahilou va le chu chu kei a. Amun a post a chu meichang meilou avana se ahilou le apha imo ho, ama le ama na vet khol na. Ni sa sa in. Mijian te le dammo hahsa ji jong ahin, gal le tol a thi jong i um uvin. Tuni chalai Alpha Post a, Pathen in dam le bin a eikoi jeh uvin, amasapen in Pathen thangvah na eipeh uvin. Tah le loi le pai te ho, nao te ho ahiuvin. Teu hi kum 46, 5 ahitan. Nangho sanga vang chu, eiho sanga vang lhasan te ding ahin, alhasan na lhin le tampi um ding ahin. Lekha jong hi imacha simdoh jou lou mai thei in ipi jongle lamkai khat hina jal uva. Ahina jal a, loi le pai te hon jong, jatah le ngailut tah a, athu ana manga, pan ana khom chet uvin, loi le pai te hon jong kahin tem uvin na. Keiho jong, kadam vai le visit kahung ji diu ahin na. Thuboi a jong le, thuboi na, sun jan a jong le, ipi phat a jong le, kondoh ding ngai, jingsa kiu ma hin na. Hijeh chun ilungneo lou diu. Pan a ipan diu ahin, tuni kho hi, ilhin, ipi ham, eiho, Lamka lang ivet, ahilou mun dang na ivet le, eiho chat thil tampi um maithei, ahilou ahile, ipi ham, ilhasetna thil tampi um maithei. Ahivanga, alou thei lou ahitan, gal le tol hijeh a chu, genthei nau, hahsatna ito diu hi, ito diu a lom ahita jeh a chu, eihon jong, tuni kho a gam le nam a dinga ipan u hi, mobon pan hitapon. Hichu chu hi, ipi ham, sopi kikah boina jong hilou, ahilou ahile, sat le lhon kinahna jong hitapon, i future diu, imaban a, igam le nam uva dinga, adehset na dinga, gollhang ho, eiho dinga, future na, ikisat u tabang hijeh chun, tuni kho a ipan nau hi, mobon pan ahipouve, amin meimei a pang ahipouve, agenthei nau, ihahsatna ho nikho khat le Pathen in, loupi tah a, phatthei eiboh diu ahi ti kinem puma, kalson diu, ama le, tulai, mun tampi pi ho in khamthei jeh in, molem tampi, ihe tauvin ho jong nahet diu ahin na. Tehset na chu hi ha ven a ikiven diu, neh le chah pha, ni kham kham uva ineh uva, Pathen song puma, lamkai ho ging puma, panlah diu ahi ti chu, chomcha hijongle, kasei nom in tin, kakipah uvin, nangho jong hung damsel uvin lang, keiho jong, kile lou thei kahipouvin, kile kit uvin katin, phat chomkhat ikimanna sung uva, isi khel bol khel ho Pakai mina kingaidam u hitin. Khatvei kikhenna mano tau hite ti chu asei nom e. Tuni a chulai nu. tohkhompi nunga golhang ho ahin, actor actress ho ahin, nung bol na ven kakipah in. Tuni hin, chilai mun a hin, keiho katohkhompi u pa khat hi, kana bei tan na. Damlou jeh in. Phat sotpi khat chu lha khat hisap pi, lha khat le keh hisap pi damlou jeh in. Aizawl lang kapha, Silchar lang kapha, ahung kilen jol jam a, kona ahung kipe pa chu keiho loi ho ahin na. Hijongle, adang chengse Pathen jal a tuni chan geiya hin damsel a ka um uvin. Jet le vei a, loi le gol te ho ahin, nu te ho, pa te ho, khobung tin a, hello, le tai. I kitho thei chan chan i kitho na. Social media han lang jongle, pachatna thu atam jo akija pen ni. Frontline a um, pa te ho, jinei chanei ho, ahilou le golhang khangdong ho, upa naolhang ho ti. Social media ahilou le video ding a kiha si. Keiho jong hiti ho kaja teng ule kathao anom in, kakipah uvin, i kitilkhou ding nau pen ahin na. Hiti ho vang a khat le khat tai, nei le gou va jong thil chom ahin, social media jong hi neocha cha i kipachat, mun a um ho dinga thahatna ahi ti, tunin kaseidoh nom in na. Tunin nei le nga jong nei hung ve uvin, chule kamchang in jong tilkhouna nasatah nei hung nei uvin. Keihon jong hiche khel a hi kapan thei chan a kapan uva, nangho koma kipa thu kasei tilou hi keiho dinga sei ding umlou ahi. Ahung kalsong ho jouse avel in loi le gol Alpha Post Commander khat hina in, nangho hung kon ho jouse chunga jong kakipana Pakai min in kahin phong e, kakipana chan chu tante a. Ahi frontline ka visit nau kichai tan. Abana hung kan bol jom jing diu ahin. Sopi hon, na pan nom, na thei chan a na hung pan thei u hi. Frontline ho ki visit ji le avat apa atam in. Thoukang lou kisan in jong i jou pouve tiuvin. Chahe, thoukang lou a pha pen pen ipi ham ti ho jong hi ngaichat ahi in. Teng le social media a ga sei thei lou pipi jong na. Neo neo ngaichat jong thil dimset um e tin. Amaho kon in ahung akijan. Chu ka nam mipi te ho in. An kithopi nom jong le welcome ahi, i gam, i go veng bit ding. Tah chapa ho. Ngailut um lheh jeng uve. Ti chu, aban video le kimuto kit tau te. Kipa um in na. Tuni, i lunggel u, Pathen jal in khatvei ga molso tauvin. I china ding mun ho khu, kiha sei le, jao khat le, na kicha deu hin na, mi thina mun, sei da, mi jong dammo a thina mun, ilou le, tekap na mi thina mun na, danger point ahin, tua chu, i che uva phat le, ching thei tan ching te kati jin, i ga, hon hon a i che le, sniper ho a ding ang kap nu ya chu na, tulai mo sniper training chai tam jeh uva chu, ho ya chu, kideng jep mo te kati hin, che masang vang chu, got dan, thala gin le, tam dan ti hong chu, ga sei got le hi le vang chu, phat lem chan ka sei thei pon na. Akit lang phat le sei tau tuni pi le tuni kho a, mi hijat pi kalsong doh thei a um jeh uvin, na chung cheh uva kipa thu i sei uvin, chutah le, adeh a, golhang ho chala golhang ho, ta nungah ho na. Kei ka contact a hi, ka contact a hi 1600 ti vel um ahin, nungah pui di hi ka hol ji le ka mu ji lou ahin na. Jong le, naote ho, loite ho in. Tuni kho a chulai mun a kalsong dinga, ngailut anei tah nung kalsong jeh uvin, chung cheh uva kipa thu sei uvin, chutah le gari hin pudoh teni, loi teni hin na, teni jong, chung hon a kipa thu sei jou lou i phong uvin. Chutah le tuni a, i kalsong na thei ning uva, sa i hin chohpi u, sum le pai hin tohdoh nu, Neilam Vaiphei, London, ama chunga jong avel vel a kipa thu i sei kit uvin na. Chutah le, tuni a ka seinom chomcha aumin. Tuni kho hi ga sei dinga, tulang kon doh hi, public figure ngen chang tabang hiuvin na. Rina hin, Florence hin, Stephen hin, Go hin, Sei hin, pia mi het ngen chang, kalsong doh hiuvin. Ken jong loi le pai te ho koma kana sei jin. Pathen in, mi het thei khat, mi ngaisang thei khat kiti chu blessing na, blessing lah dinga loupi khat ahi ti chu ka gel gel jing ahi. Tuni kho hi, eiho hi, min jong i ngaisang u. Mi YouTube ma kho mi het lou khat in thu ka sei sanga, foreign sam khat hilou a le, Rina ham khat in thu sei a le chun, ni khat in ni kah a chu, a view chu 20,000, 30,000 pha ding hi na. Chutabang chan gei a chu mi ni ngaisang jeh uva chu, tuni kho hi, i melhoina ho, i melhoina ho hin, i bol theina ho hin, i minthanna ho hi, nampi a dinga le Pathen a dinga thilpha chu man man diu hi, tuna vela kahin tin nom, kati, tin nom kit ahiuvin, hijeh chun vela na chunga kipa thu seiuvin, tua hi achaina hilou ahin na. Ai holang pe, ka chingphei chan geiya khu um nalai hin na. Hiche dinga jong hi, na kigot ding u, sum kimu dungjuiya khu. Group khu ta hi koi dan ding u. Mihing chu boina kinei soh kei hin na, tuni ka dammo e, ahilou le, ka boi je, insung problem, ipi ham khat kanei e ti le vang chu, kihethem soh kei hin na. Jao thei thei chu ta chu, i jao ji diu, i kalson diu, hiche tu hi, Kangvai chan i che uva dang i che lou uva chu mi lhaset thei kit ahi a chu na. Sum i mu dungjui uva. Tah le kei film, ka pa Golu film ho a kona chu sum neo neo kimu ding ahin na. Chua kona chu ken sa kan bol ding. Nangho sum tampi pi na toh doh ngai poi. Hitia hi, mi i ga kipasah uva, i kiche khom uva, i kalson khom uva chu, athupi pen jing, sum le pai lang ho chu, pi a ken gong jing katin na. Hi toh doh thei ding jong, ni hol jing katin. Tia chu, tuni kho hi, na mipi te ho kom jong kasei nom uvin, tuni kho hi keiho hi, frontline a, sopi sanggam te ho genthei tah in khomang ho, angailutna jal a, tolche kahiuvin, tua hi Kangvai, Molhoi, Alpha Post chan lhung pan kahiuvin, post ijat ham khat hi vil jou lou um nalai jin, chu jouse jong hi, vil ding kagong uvin, sum le pai jong kanei deh pouvin jongle, na mipi te ho, kala nu le pa te ho, sopi sanggam te ho ngailutna jal a, hitia hi, ka kalson jiu ahin jeh a chu, koi tabang, hiche tour program kachena ho sponsor nom ahilou le, kei hung thei jongleng sum le pai toh doh nge ti aum ai jongle, nu le pa sopi sanggam te ho jong kiphat lam lou hel a, i kihetto jing thei u ti jong chun kasei doh nom hin tin, tunia kimanchahna sung uva, ngailut val jeh a isei khel bol khel lou kingaidam hin tin, chan chu, chunga kipa thu seina le, achung kin la hin te, kakipah e.